يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана вай дуьйцур дерг лазарх лаьцна хир ду, жайна чохь ал-марад аьлла йолу меттиг. Цхьа лазаш хӀума хилча, хӀун дан деза, хӀун доӀанаш дан деза. Хийла хуьлу-кх шен дегӀахь лаза йолий, я доьзале лаза йолий, берийн цхьа лазаш. Оцу меттехь бусалба динехь, суннатехь деанарг хӀун ду? ХӀун доӀа дича лазар дӀадолу? Аса и дуьйцур ду вай. Дуьххьара вай билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Хьуна дарба маца хуьлуш ду нагахь санна ахь доӀа динчу хенахь? Хьо дог тешна хила веза. ХӀара шадерг а Делера дуй, Ӏазза ва Жалла. Массо а хӀуманна дарба деш верг АллахӀ вуй. Ахь доӀа дечу хенахь Деле вирза а вирзина, баккъала а цунна ницкъ кхочий хууш, цо хьуна дарба дийр ду хууш, цунах хьо тешаш хила везаш ву, и доӀанаш жоп луш долу бахьанаш дуй. ШолгӀаниг, хьо хьарамнах гена хила везаш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана некъахь воьдуш цхьа стаг гина-кх цунна. Некъахь гӀелвелла, ши куьг хьаладахийтина доӀанаш деш. Ткъа Пайхамарца аьлла: «ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام، وملبسه حرام، فأنى يستجاب لذلك». Йиънарг хьарам ю цунна. Хьарам даьккхина рицкъанах яа меана ву иза. Мелларг хьарам даьккхина, хьарам даьхнех ду цунна. ТӀеюхуш ерг хьарам даьккхина ду цунна. Яа кхечо кхунна яуш ерг хьарамчу агӀор яийна кхунна. ХӀун аьлла жоп лур ду цунна? Доцца аьлча, ахьа дууш долу рицкъ хьанал дацахь, хьуна доӀан жоп ца луш долу бахьанаш ду иза. Иштта ахьа молуш ерг, ахьа тӀеюхуш ерг, цунна салафаша чӀогӀа ларлуш, дӀабахана болу Ӏелам наха, дика наха чӀогӀа ларлуш хилла шаьш юуш йолу хӀуманах. Хьарам агӀор йиъча, шен доьзал яийча, и доьзал цунна ийманна, цунна цо тӀехь ларъюьтур йолу дела. Цундела юуш ерг ларъе еза, тӀеюхуш ерг ларъе еза, рицкъ мичара доккху хьовсуш хила деза, хьарам ду те, хьанал ду теша. ДоӀанаш жоп луш, ца луш долу агӀонаш оцу рицкъах доьзна хуьлу дукхах долу хӀума. ХӀинца хьо цомгуш хилчул тӀаьхьа хӀун дан деза? «من أحس بوجع في جسده». Шен дегӀехь цхьа лазам хилча, цхьа бала хилча, цхьа лазар хилча, хӀун дийр ду цо? عن عثمان بن أبي العاص, Ӏусман бин Абил Ӏасигара ду, Дела реза хуьлда цунна, أنه شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم. Ша шен дегӀехь долу лазар пайхамаре дийцира цо, цунна бала белхира цо. Иштта ша ислам дин чу веанчу хенахь дуьйна лазаш, лазар ду шен, бала бу шегахь аьлла, цхьа меттиг ю шен дегӀа тӀехь лазаш аьлла. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца элира цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ضع يدك على الذي تألم من جسدك». Хьайн куьг тӀедиллахь, хьайн дегӀа тӀе, хьайн лазаш, лозуш йолу меттиг тӀе хьайн куьг диллий. «وقل», ахь олий: «بسم الله ثلاثا». Кхузза: «بسم الله». Хьан лазаш йолу меттиг тӀе куьг диллий: «بسم الله، بسم الله، بسم الله». Кхузза ала деза. «وقل سبع مرات», юха ворхӀазза алалахь: «أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر», аьлла доӀа дан деза. «أعوذ بالله وقدرته», со Делаца ларло-кх, цуьнан ницкъ, массо а хӀуманна тӀехь цуьнан ницкъ кхочуш хиларца, Делаца ларло со, цуьнан ницкъаца ларло со. Хьанах? «من شر ما أجد وأحاذر». Соьгахь долчу, соьгахь долу лазаран вонах. Иштта со кхоьруш волчунах а ларло-кх со, аьлла доӀа до ахь. Ӏарбу маттахь дац а, нохчийн маттахь. ТӀе куьг диллина, лаш йолу меттиге. Бисмиллах, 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 кхуза аьлла. Юха ворхӀазза эр ду ахь. Со Делаца ларло-кх, ларло со соьгахь долчу лазар гӀонах а, со кхоьруш волчунах а аьлла. И доӀа дичахьана Дала мукъалахь хьуна дарба хир ду. Амма ахь и доӀа дечу хенахь дог тешна хила веза, АллахӀна хьо хезаш вуй. Ӏазза ва Жалла, АллахӀе, Ӏазза ва Жалла, ницкъ кхочий, и лазар дӀадаккха. Ва дуьнен чу цхьа а хан яц, цхьа а зама яц, бӀаьргнахара туххурал зама яц, хьикмат доцуш. Массо а АллахӀан, Ӏазза ва Жалла, хууш ду. Юха الدعاء للمريض عند زيارته. ХӀинца хьо цомгуш волу стаг волчу вахар суннат ду-кх чӀагӀдина. وعيادة المريض. حق المسلم على المسلم خمس, аьлла пайхамарс. Бусалба стагана, цхьана бусалба стагана, вукху бусалба стагана хьокъехь. Цунна тӀехь хьакъ ду-кх. Пхиъ ду аьлча, цара хьахийнчарах цхьаъ ду-кх وعيادة المريض. عيادة المريض. И цомгуш волчу хенахь, цуьнга хьажа хӀотта вахар, волчу хьажа вахар. Хьо волчу ваханчу хенахь, ахьа хӀун доӀа дан деза? Пайхамарс хӀун доӀа деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Иза дуьйцур ду вай. كان النبي, вара-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إذا دخل على مريض يعوده قال له, цомгуш волу стаг волчу, дархо волчу ша чоьхьа ваьлча, цо олар цуьнга, цомгуш волчуьнга олар цо: «لا بأس طهور إن شاء الله», аьлла доӀа до. «لا بأس طهور إن شاء الله». И боху, لا بأس, хӀумма дац, طهور, цӀанал ю хьуна иза. Доцца аьлча, хьан лазар дуй хьуна Дала делла лазар? Иза хьо къинойх цӀанвеш ву хьуна Дала. Вукху пайхамар хьадисехь дан ма дай, цхьа кӀоссалга Ӏоттор дац бусалба стагана, и Ӏоттар долу кӀоссалгах цунна къиношна гечдеш бен. Цундела لا بأس, хӀумма дац, гӀенах ма хила боху цо цунна, ала деза. طهور, цӀанал ю хьуна, хьан лазар хьуна цӀанал ю хьуна. Вочунах къиношна хьарчам, къиношна хьарчаш схьа ма вац и. إن شاء الله, Дала мукъалахь аьлла. Эр ду-кх ахь. Лазар, цомгуш волу стаг волчу вахча. لا بأس طهور إن شاء الله, хӀумма дац. Дала мукъалахь, ай хьан лазар, хьан къинойх хьо цӀанвеш ду хьуна, иза бахьана ду хьуна, хьан къинойх Дала хьо цӀанвар, аьлла. Иштта, كان النبي, вара-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يعوذ بعض أهله, шен доьзал цомгуш хилча, царна доӀа дора цо. Уьш ларбеш. ХӀун доӀа дара? يمسح بيده اليمنى ويقول. Оцу лаш волу меттиг яй, оцу стаг лаш волу меттиг валахь, и шен доьзалхо, шен зуда ялахь, шен кӀант валахь, шен бер далахь, шен да далахь, нана ялахь, ша верг. Царна тӀе куьг дуьлий. Лаш дика цунна тӀе куьг хьокхуш, лаш волу меттиг тӀе куьг хьокхуш, пайхамарца олар бах: اللهم رب الناس. ХӀай тхан Дела! ХӀай сан Дела! Я АллахӀ, аьлла боху ду иза. АллахӀ, я АллахӀ! رب الناس, адамашийн Дела вара-кх хьо. أذهب الباس. أذهب الباس، أذهب البأس аьлла шина ара мегаш ду. ХӀара бала, лазар дӀаайдехьа, дӀадаккхахьа. اشفه وأنت الشافي, дарба дехьа кхунна, тохалийтахьара, وأنت الشافي, хьо вара-кх дарба деш верг, гӀоле хуьлуьйтуш верг. لا شفاء إلا شفاؤك, цхьа а дарба дац-кх хьан дарба доцург. Хьоьгара доцург цхьа а дарба дац-кх. شفاء لا يغادر سقما, я хьан дарба муьлха ду аьлча, муха ду аьлча, لا يغادر سقما, и лазар дарий, цунах кӀелхьара ца долуш долу дарба ду-кх хьайниг. ХӀинца вай дан дезарг хӀун ду? Цомгуш стаг хилча, доьзалхо хилча, мила хилча, хьан да, нана, деда, денана, бераш, мила валахь. ТӀе куьг хьокхуш, аьтту куьг тӀе а дуьллуш, тӀе куьг хьокхур ду ахь цунна: اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفه وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما, аьлла доӀа до-кх ахь. Нохчийн маттахь аьлча: Я АллахӀ, адамашийн Дела вара-кх хьо, лазар дӀаайдехьа, хало дӀаяккхахьа, дарба дехьа, хьо вара-кх дарба деш верг. Хьайниг доцург цхьа а дарба дацара-кх ахь дина доцург. Хьан дарба ду-кх, хьан дарба муха ду аьлча, иза лазар кӀелхьара ца долуш долу шех дарба ду-кх хьан дарба аьлла, доӀа дар суннат ду, Дала мукъалахь лазар дӀаайлур ду. дог тешдо и дичарна. Иштта вай дуьйцур ду, ما يقوله المحتضر, вала вижина волу стаг хилча. Хийла нисло-кх стага лоьраш дарба хир долуш дац хьуна аьлла олуш. ХӀара кеста дӀавер волуш ву. Иштта цхьана агӀор лазийна хилла, цхьа авари йина, хьо нисвелча уллехь стаг леш гича. Хаза нехан санна боккха хьехам бу иза дийна волчунна. Къуръан чу масийтта аят деана оцу хьокъехь. قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Адамна ша баккъалла дуьненах дӀахедаш вуй хиъначу хенахь, ша вала герга дуй хиъначу хенахь, ша талур воций и дог тешна волчу хенахь, цхьаьнгара гӀо шена хир доций хиъначу хенахь, АллахӀегара доцург, Ӏазза ва Джалла, цо мохь туху аьлла ду-кх: я АллахӀ, кхин а жимма хан яхъехьа шен, дика Ӏамалш йийр яра ас, ма муьтӀахь лайхир вара со хьуна аьлла. كلا إنها كلمة هو قائلها. ХӀан-хӀа, боху АллахӀ, и цо олуш дош бен дац. Вукху аятехь: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Цхьанна дегӀе, цхьа а дегӀ, цхьа адам цунна Ӏожалла тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, цунна хан дӀатоттуш вац ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن الله خبير بما تعملون. Баккъалла АллахӀ хууш ма ву аша хӀун дийр ду. Дуьнен чохь вай хан вай яхийча, вай мел яьккхича, вай хӀун дийр ду АллахӀ хууш ву, Ӏазза ва Джалла. Цуьнан Ӏилмангахь массо а хӀума кхочуш ду. Цундела вай дуьнен чохь долчу заман чохь вай дийна мел ду. Вай дийна мел ду. АллахӀе Ӏазза ва Джалла доьрзуш хила деза вай, цунах шен гечдар доьхуш хила деза вай. Иштта стаг, уллехь вала вижина волу стаг, са ийзош волу стаг ву, цо хӀун эр ду? Цунна хӀун аьлча дика ду уллехь болчара? Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من كان آخر كلامه. Цхьанна хиллехь, тӀаьххьара цо олуш долу, цуьнан дашех, тӀаьххьара цо олуш дерг хиллехь: لا إله إلا الله. لا إله إلا الله цуьнан хиллехь, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву иза. Абу Дауда далийна хьадис. Иштта стаг вала вижинчу уллерчо иштта لا إله إلا الله алал, олуш, жим-жим, дукха чӀогӀа ницкъ бан ца оьшу цунна, жим-жим цунна олуш хила веза. Цо иза алахь Дала мукъалахь, иза ялсамани чу гӀур ву, АллахӀ гечдийр ду цунна Дала мукъалахь. لا إله إلا الله боху, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш верг АллахӀ воцург цхьа а вац аьлла, иштта доӀа дийр ду. والحمد لله رب العالمين.